In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo in altare Dei. Ad Deum beatificatio virtutem meam. Iudica me, Deus, sine causa mea, mea gente non sancta, ab homine iniquitoso erugue me. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare te stincedo, non officium inimicus. Emitti lucem tuam in veritatem tuam ipsam me deduxerunt et adduxerunt, in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum beatificatio virtutem meam. Profite votium incipitera, Deus, Deus meus, quare est anima mea, quare conturbas me? Spero in Deo, quondam ad tuo confitebor illis altare, vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo in altare Dei. Ad Deum beatificatio virtutem meam. Perdona nos in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Iovanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, versatis peccavi meis, misericordiae ratione perducere mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos, vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in misericordiatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tumula nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ad te elevavi animam meam, Deus meus, in te confido, non erubescam, neque eridiant me inimici mei. Etenim universi qui te expectant non confundentur. Vias tuas, Domine, demonstra mihi, et semitas tuas educe me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ad te elevavi animam meam, Deus meus, in te confido, non erubescam, neque eridiant me inimici mei. Etenim universi qui te expectant non confundentur. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Excita, quaesumus, Domine, potentiam tuam et veni, ut ab imminentibus peccatorum nostrorum periculis te mereamur protegenti et eripii te liberanti salvari, qui vivis et regnas cum Deo Patri, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, scientes quia hora est iam nos de somno surgere, nunc enim propior est nostra salus quam cum credidimus. Nox praecessit, dies autem appropinquavit. Abiciamus ergo opera tenebrarum et innovamur arma lucis. Sicut in die honesti ambulemus, non in conversationibus et ebrietatibus, non in cupidibus et impudicitiis, non in contensione et emulatione, sed induimini Dominum Iesum Christum. Deo gratias. Universi qui te expectant non confundentur, Domine. Vias tuas, Domine, notas fac mihi et semitas tuas educe me. Alleluia, alleluia. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam et salutare tuum da nobis. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit eī discipulis suis: Erunt signa in sole et luna et stellis et in terris pressura gentium prae confusione sonitus maris et fluctuum. Adescentibus hominibus prae timore et expectatione quae supervenient universo orbi, nam virtutes caelorum movebuntur. Et tunc videbunt Filium hominis venientem in nube cum potestate magna et maiestate. His autem fieri incipientibus respicite et levate capita vestra, quoniam appropinquat redemptio vestra. Et dixit illis similitudinem: Videte ficundiam et omnes arbores. Cum producunt iam ex se fructum, scitis quoniam prope est aestas. Ita et vos cum videritis haec fieri, scitute quoniam prope est regnum Dei. Amen dico vobis, quia non praeteribit generatio haec, donec omnia fiant. Caelum et terram movet transibunt, verba autem mea non transibunt. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, tu conversus A te elevavi animam meam, Deus meus, in te confido, non irrubescam. Neque eridiant me inimici mei, etenim universi qui te expectant non confundentur. te, frater mei, Christus. Suscipiat donum sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis sentimus. Ut in confessione vere sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate adoretur aequalitas. Quam laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant amare quotidie, una voce dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis et salutaribus moniti, divina institutione formati, oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos sum Deus. Domine nos sum Deus. Domine nos sum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis consideratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Dominus dabit benedictatem, et terra nostra dabit fructum suum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Suscipiamus, Domine, misericordiam tuam in medio templi tui, ut reparationis nostrae ventura solemnia congruis honoribus praecedamus. Per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod nonum erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhibere ad illum et ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhibere ad illum ille. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem, et veniet in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus eam cognovit. In propria veniet, et sui non receperunt. Quotquot receperunt eam, dedit illis potestatem filii Dei fieri, iis qui credant in nomine eius, quod non ex sanguinibus, nec potestate carnis, nec potestate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidi gloriam eius, unigeniti Patris, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et ipsum benedictum fructum ventris tui nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulge nostrum et virtus procumbente clamante, propice respice et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genetrice Maria cum beato Iosephio eius sponso et beato apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Mater Ecclesiae praecipe defundimus, misericordiam in nos exaudi per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael Archangeli, defende nos, quos Christum insidias diabolis perfidiam. Impreco fide Deo, supplice deprecamur, tuque principes luciferis et Satanas conspectus malignos, qui ad perditionem animam propagant in mundo, divina virtudine in infernum detrude. Amen. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Je vais chanter tout seul si vous voulez. C'est organisé. Gloria te, caeli Deae super et nubes pluant iustum. Gloria te, caeli Deae super et nubes pluant iustum. Ne iras caris, Domine, ne ultra memineris iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationis tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patres nostri. Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum.